Something else about my father. It obviously didn't fit through his window. Ok, bon, excuse-moi, hein, j'étais loin d'être prêt là. Bon, vous dites vous êtes libre, free. On travaille avec SFR, Free et Bouygues. Et puis, Pour votre ligne, pour la box, vous êtes avec quel opérateur, monsieur? moi je suis avec des oranges. Orange. Oranges, yeah, ouais. Vous avez truc. quelle technologie? Hein? Vous avez quelle technologie avec Orange? La fibre ou bien la DSL? Le quoi? Je parle de la technologie que vous avez La actuellement. technologie, ah, c'est le 4G, I think, je pense. Ah, 4G. C'est un box 4G, c'est bien ça? Je pense, ouais, j'ai aucune idée, franchement, mais je pense que c'est 4G. C'est quoi la différence? Il y a de 5 ou de 6G maintenant, quoi? Oui, exactement ça. Il y a de 6G aussi. Non, non, c'est seulement 5G. 5G. Et c'est pas ça, il fait les armes avec pour détruire le monde, le cerveau de le monde, c'est pas ça? Exactement ça. C'est exactement ça, Monsieur, il détruit le cerveau et tout. Avec les ondes le 5G. magnétiques, avec le 5G, quoi. C'est bien sûr ça. D'accord, monsieur. Avant de poursuivre, monsieur, je vous informe que notre conversation est susceptible d'être enregistrée pour des raisons de qualité. Vous avez la possibilité de vous inscrire gratuitement sur le site blogtel.gov.fr. Sinon, monsieur, combien vous êtes en train de payer avec Orange? Combien? Quoi? La mensualité que vous êtes en train La de mensualité, payer ouais, ça c'est quoi ça? Ça c'est combien j'ai payé de semaine? par mois. Pas vous? Tu payes pas? Non, non, je parle avec Orange. Non, non, tu parles avec moi parce que Orange, c'est le téléphone que j'utilise. Très bien. Vous connaissez votre numéro de fixe? Non, parce que le téléphone est en marche, là, donc je me rappelle plus de mon numéro, hein, mais c'est pas grave. Oui. Oui, pourquoi? D'accord. Parce qu'on va tester votre éligibilité à la fibre. Tester ma éjaculité? Et quoi? Non, non, éligibilité, monsieur. Éligibilité. Ok. Ok, ok, ici, ok, je vois. Moi, je crois que c'est bon pour moi parce que moi, j'ai une bonne réception là, j'ai aucun problème. Il y avait un problème, c'est un moment, ça fait longtemps maintenant, mais je crois que ça va être 2 ans, quoi. Mais depuis, j'ai branché avec l'Ethernet, avec le câble, c'est fantastique maintenant, hein. Moi, je te dis, hein, j'aime bien l'Internet. Je fais plein de choses avec. Je parle à ma fille aussi. Tout le soir, je parle avec ma fille. C'est super, hein. C'est wonderful. Ah, d'accord. C'est incroyable comme invention. Tu crois pas? D'accord. Combien vous êtes en train de payer, monsieur, en euros chaque mois? Oh, j'ai aucune idée. Parce que c'est pas moi qui paye. C'est pas vous qui gérez les factures? Non, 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 non. Tu peux pas faire ça, moi. Là, je suis en location. Donc, c'est dans la location. Donc, j'ai aucune idée, hein. Et pour ce numéro-là, le 06 73, ça c'est Ouais. votre numéro. Là, c'est C'est bien sûr, c'est bien ça? là, c'est mon numéro, ouais. D'accord. Vous êtes
avec Orange, c'est bien ça. Ouais, c'est ça, ouais. Tu veux faire un ejectionality test on it? No. D'accord, j'ai bien compris, monsieur. Parce qu'il y a une offre de SFR pour 10 euros, vous pouvez avoir 80 gigas. 80 gigas. Moi, je crois, moi, j'ai illimité, hein. Je paye pas le giga, hein. Ça c'est pour les années, Oh, d'accord, j'ai bien compris, monsieur. J'ai bien ça compris. c'est pour les années 50. Oh, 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 oh. Oh, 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 c'est tellement vieille, hein? Quand tu penses le progrès on avait fait, hein? Oh, oh, dis donc, dis donc, dis donc, dis donc, c'est magnifique, hein? Vous êtes là? Personne, ok, superbe. Well, that's how you deal with a cold call. Excellent stuff. My father is an up and sailor, a lorry, a lorry. Something else about my father, a lorry, a lorry, a lorry, a lorry,